Den Här Minister weess awer vläicht e bësschen eis ze erklären, wat senger Meenung no, senger Aschätzung no den Impakt vun där Steierpolitik ass op de Logistiksecteur. Mir hate viru Joren hei e groussen Effort gemaach, ech mengen, dat wor nach ënnert dem Wirtschaftsminister Krecké, wann ech mech gutt erënneren, do ass d'Logistik prioritiséiert ginn als wirtschaftlech Diversifikatioun. Mir hunn am Süde vum Land grouss Infrastrukturen opgeriicht, mir hunn eng ganz Rei Moossname geholl. Do wor jo bekannt, datt notamment och zum Beispill de Camionsverkéier e wichteg Element wär, och wat natierlech an d'Rentabilitéit vun esou Installatiounen erafléisst. Wann een also elo eng Steierpolitik mécht, wou och den Différentiel fir den Diesel an esou weider zu Gonschte vun der Belsch ass, huet dat natierlech Implikatiounen op d'Rentabilitéit vun de Logistikentreprisen hei am Land a vun de Logistikinfrastrukturen hei am Land. Dofir wollt ech den Här Finanzminister awer froen, ob en do net awer e Punkt gesäit, wou mer eis schueden an eiser eegener Diversifizéierungspolitik, déi mer déi lescht Joerzéngte gemaach hunn, dat heescht, fir déi Saache kënnen um Liewen ze halen, souwuel déi vill Logistikentreprisen hei am Land a wéi dat ze rentabiliséieren, wat mer investéiert hunn an de wirtschaftlechen Zweig wéi d'Logistik mat all den Infrastrukturen. Wou ass dann dee Punkt, wou mer ufänken, eis selwer am Wee ze stoe mat der CO2-Steier an anere Steieren, déi Der awer elo wëllt weider hécken? Merci. Jo, merci, Här Kartheiser. Dir wësst et vläit net, mee d'Logistik läit mir ganz um Häerz. Ech hunn e Cluster fir Logistics a menger viregter Aarbecht gegrënnt. Ech war och President vum Cluster vu Logistics, kennen dee Sujet also ganz gutt. An Dir hutt ganz Recht, dass Lëtzebuerg vill doranner investéiert huet, an dat war och gutt esou. Mee ech mengen, Dir musst, mir mussen all eis bewosst ginn, dass d'Camionen moar all elektresch fueren. Déi fuere moar net méi mam Pëtrol. Dat ass d'Äntwert op Är Fro. An d'Logistiksbesoin wäerte mer natierlech ëmmer nach hunn. An et ass gutt, dass mer do gutt opgestallt sinn, dass mer esou en Zenter zu Beetebuerg hunn. An dofir ass d'CO2-Steier ass jo och do, fir dee ganze Processus ze beschleunegen. Dass et méi séier dozou kënnt, dass ee ka Camion, et gëtt der nach net genuch um Marché, do sinn ech ganz d'accord, mee dat kënnt alles, also et gëtt der schonn, mee se sinn nach deier. An Zukunft wäert de Gros vun de vun de Camionen esou wéi vun den Autoen mat elektresch bedriwwe sinn. An dat ass jo dat, wat mer gären hätten, déi Transitioun. An dofir ass et inevitabel, dass de Konsum vun Diesel a vu Bensinn erofgeet. Dat ass d'Politik vu ganz Europa, déi mir och hei ëmsetzen. Meng Suerg a mäin Défi war an ass och fir mäi Successeur, dass, dat ass jo bal eng Milliard, déi mer do erakréien, wa mer alles rechnen, den Bensinn, den Diesel, den Alkohol, d'Zigaretten, déi do kaf ginn, dass dat nëmmen lues a lues erofgeet, dass dat net e Lach am Budget mécht. Dat ass eis bis elo gelongen an dat mécht mer Freed. Ech muss Iech soen, dat ass eng Gratwanderung an déi ass net einfach.